võtsin võtmed üles, eks ju. On tubli. Tubli olema, Elivel, siin ei ole üldse küsimust. Tubli. Nagu nii, seks. No, kisu. Tahad sa uueki minna? Ma lähen tõuksiga välja. Ah, kuule, kisu. Jah, ma hakkan võistu süüa.
elu keeb või? See ongi sul 1200 Nokia lennu peal. Mis 1200? Kilovatti. See on 1600 kilovatti. Aa, okei. See on jah. Võid sõita 65 kilometrit tunnis. Oli nii või? Jah. Eile tegin rekordi ära. Ma julgesin siia peale minna, see tõmmab vahe kärna. See, siin peab jah mõistust olema. Ongi nii või? Ai, siis ära mina. Mitte, et seda. Mõistust mul ei ole. Siis ära mine. Ei, mul ka ei ole, aga näe, ikka olen elus vaata. Kus sa sõidad siis? Sa ütlesid just, et on poja vaata, kui ei ole. No, mulle mõtlen, et äkki on nii vaata. Kujutad ette, et on. Palju maksin välja, et siis oled maksin kiirelt kõik panna. Jah, jah, eile sain 65. Ma enne ei julgen. Mul võttis 2,5 kuud aega, enne kui ma julgesin tunni võtta panna. See on hulna. Arvalt enne. Aga sa võid keerata siit ka, et ta üle 10 kilometri ei lähe ja on kõrgi nagu tigu, et see kõik reguleerida. Oi näe, Stella tuleb! Stella! Tagasi! Stella! No kuule, see on kõige huvitavam koht. Muidugi näe. Kuule, see aed oli tuttav. Jah, vaata, mis siin on kõige huvitavad. Siin on ju vaata, mets ja kõik. Viisel poole saab minna. Kas sa te valitud 5 ja 5 või? Ei, lähme müüdamist. Aa, müüdamist pidu algab. Asjad on peal ja... Kestab veel? Kuna viies märkasin, kes on hommikul ujumas. Ja siis läks suht ralliks. Kõlla viies pärkasid Eestit lõudis. Aga teete see fine meie laabuda. Ma kunagi tegin ka 40 päeva pidesi vastust, et see ei ole muud mai viis. Meil on Pärnus on see, kõlla viies. Aga me ei ole ka järjest. Aa, see Lauriina on ka seal, see juhatab ja see mul kütta on nõnda kõndud. No terve, no mis sa tuli? Kuule, sa pidid ju Veiko alla üle tulema. Jälle alla? Jälle alla? Ma ei taha kellegi alla, no teku raske. See on lukk. Lukk või? See on ratta lukk, palun väga. Ah jah. Selle saad panna, noh, teed ära nii võtmega. Siis siin on signaatsioon. Jah. Hakkad näppi, siis teed pip, pip, pip. Ja kui vennetad, siis pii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 
Hebron on tõuksil on kindlus. See, see ei takista, vaata see, mille see, kus me Pärnus elasime, nagu me Pärnus sendi, see väike place, see on kõrval majas on mustusel, mustusel, aga siin täna poldi koju, pol nalli ei huvita. See korjus, aga poldi. Peda sõue peal ära. Ei muidugi, ei kõik tahekad sa saad. Juba tuppa ei venak, ei võiks iga sooni maha võtud. Aga vaat see ongi see, et ega, kui sa jätad ta pimedasse kohta on. Okei, okay, tšau. Et puhas rõõm. Absoluutselt. No nii, hea kolm. Näeme siis. Kõike kena. Ja siis, vaata, kui sa jätad poe ette, kus on kaamerad. Mm-hmm. Ja see, selles mõttes, et see on see 470, no nüüd kindlustus. Ja see kehtib isegi siis, kui sul ära käest võetakse see. Aga kindlustus tahab näha... Eko turbo või? See on Eko turbo. Ei, no kõik, paned Eko vaata, see on see pensioneri mõus vaata. Näin, ja turbo paned, siis see tähendab seda, et siis ta hakkab nagu esiratas ka vedama. Ma nüüd pean midagi tagaratas. Siis on kaks ratas vaata. See on päris pärmata. Sellega on heast aru, stroomirande igale poole. 15 minutit. Siu. Pead rannas ära. Seda surfiklubi juurde paned selle ütled surfipostile, kuule kui mõlisem hakkab, on ju siis mingi öelge, et see ei ole teie ära puutud ja vaata. Jah, kõik korras vaata. Loomulikult, kui ma panen kui nurga taha jätan kui puu äärde, siis loomulikult keegi jalutab selle minema. Aga ma ravin, ma astan tohme lindu, naudin. Okei. Ma vaatasime hommikul sinu videot, et me naarsime kõhud kõveras veitsiga. Ma korra nägin, aga me ei olnud süvene. Kolm anekdoosi. Mul oli vaja kodus ikka laivi minna. Ma olen rahvast kirjutanud. Tuleb mul koomik olla, aga ei saa ju. Meil oli ka selle kolimise koht, oli tegin laivi, et kui palju seal asju on. Kui kolim hakkad, siis saad aru, kui palju seal tegelikult vaja on. Jah, siis mõtled, aha, mõtled, maha minu, saab maha. Aga iga kord, kui kolid jääb vähemaks. Juba hea, vaata. Korras oli kaks aastat, aga kolima ka. Kohmide ja jässinega. Kõik. Kus on ka tihti konid, kui sa siis ei vitsi vaata, et sul mingi keldrit täis ja mis asjad pole vaja vaata. Vägev, väga tunne. See oligi ju ka kodu edasi, ma otsin tule korra läbi vaata, mis teil on kõik võtelisi. Võiks tuleb koha tagasi, ma natukene minuga läbi saama. No hea küll, ma saan sinuga natuke läbi. Ja siis vaatan edasi. Jõudu! Jõudu ja tugevad meelt, jah. Jah. Jalad heas kasvan juba. No arvat on, jah. Jau. Oh, äkki sa teed mulle palun värava lahti. Jah. Su veiks läks poodi siis vä? Ma läks nõmmele korra,
Nõmmele? Jaa, ta käis eile alt tuhat tegema, see siis... Ei, ma parkin selle lihtsalt siia ajal. Nõmme turva minema, siis tahab lesta saada. Ooo, vapsi! Näed, Kristjan, vaata nüüd. Kristjan, teine Mark. Mark, tšau! Minu mehe poega. Aha. Ja selja taga on sul Marleena. Ka minu mehe tüta. No näed, elu keeb. Oh, ma igatsesin oma mehe järgi nii väga, et ma mõtsin lapsed enda suuda. Muidugi. Vähemalt meenutavad mulle teda. Kuradi purksi asja sa jagasid. Nägu sauti täis. See oligi meelega tehtud. Muidugi. Ja siis ma hakkasin seal takka järgi vaatama, mis asja seal tuleb. Nagu sükke soust, et vähe ei ole. Ja. Ei vahe, saab kulli teha. Mis ei tee, keegi teine ei tule sinu eest tegema. Miks? Miks? Kaile vaja? Kaile vaja. Ega sellega puruspeega ei sõida, see et läheb minema. Lakkas parem. Palju see välja võtab siis on? 65. Ei tohiks olla sellised asju olemas. No autodel on ka spinoka peal 240 km tunnis, aga see tähendab sõitma peab. Sõidad ikka 110 ja 90. No, aga kas sa sõidad viisakalt? Ma sõidan 25, kui ma olen tunnis ees. Aga kui võõrad kergliiklusteeme ja rahvast tõles, on mõtud vähem 40-45. Ei, no kuule, alles oli video selles, kus üks lasi tõuksiga lasi, kuule, 75 laagnas. Jaa, ma nägin, jah. See oli võimsam. See ei ole okei, jah. No lubatud on selles mõttes 90, võid sõita laagna teed. Kui sa... Ei, no üks asi on see, mis on sul see lubatud kiir... Ei, laagnas on 70. Või 70 vabandust, jah. Aga siis ta pani 8 üle, siis oleks pidanud trahvi saama, näed. Esimene asi laagnas on 70, see ei koht, kui sa sõitis, seal on üldse tee tööd, seal on vahepeal 30 piirangud ja 50 piirangud. Ja teine asi, nendel ma tean, et on ka peaks olema piirangud peal, et üle 30 tegelikult nad ei koht sõita. No 25 on, kui sa oled kõnniteel või kergeliiklus tegelikult. Aga kui sa oled, kui sa lähed suurele teele, siis sul kehtib suurele tee reeglid. Aga suurele teele hetkel Eesti seadus... No aga sa ei lähe sellega ju kuskil kanalisse sõitma, jumala eest. Aga seadus ei keela. Aga lähed, no? Ei, kui kanalis... Ei, ma räägin sina. Kui kanalis ei ole kõnni teel, siis ma pean minema, siis kuidas ma sõidan sulle? Ja sõidadki seal autoda vähemalt. Surma ei kanda. Aga jalgratus on samamoodi ju. Täpselt samamoodi. Ma otsiks mõne muu tee. Ei, loomulikult sa võid otsida, aga ma räägin, et sa on lugatud. Loomulikult loll on igal poole, aga siis samamoodi mõistust peab peas olema. Kanalis, kus on 70 piirang, kus tegelikult enamus autod sõidavad 90-ga, ütleme. Nagu ja enam-vähem ümmarguselt, et minagi sõidan 90-100 seal. Kas siis keegi paneb tõuksiga seal ees või? Vaata, parantik. See ei ole nagu okei, okay, jah? Ei, see on sinu mõistuse jaoks oli okei, okay. Tõuksi jaoks on see okei, okay, vaata. Aga sinu jaoks see oleks okei, okay, jah? Kui ma 70 saaks, see kudugi. Vaata Prantsusmaad, vaata maailmas on see, et inimeste mõistusesse ei lähe enne... Tõuksi koht ei ole sõiduraja peal. Sina ütled või? Jah. Aga need, kes teevad, ütled, ei ütle. Need, kes müüvad neid kordi 300 miljonit, ütlevad, kes sina eest on. Aga sul on juhiload autoga sõidada? Jah. Aga autojuhina sa mõtled ise hoopis teistmoodi? Ei, selles mõttes, et seni kuni liikluses on inimene, kes käitub viisakalt ja järgib reegleid, minu pärast sõitku kuradi ükskõik millegast, kohku, kui sa oled reeglitest kinni pidav. Hoia piirkiirus! Ja hoia piirkiirus, täpselt õige, on kõik korras. Aga eile me nägime, käisime kakku. Aga kui sa sinna jalgu jääd, vaata, siis on nagu mida sa kõkerdad selle. No jah, see on minu probleem siis juba. Tõi ka arvestama. Mina võtan ka, et nagu ma jala käi ära isegi, üritan nagu mõelda samamoodi nagu kui autojuhid mõtlevad vaata. Et sa pead mõlemad pidi autojuhine jala käi ära vaata, et sa pead mõlemad pidi aru saama vaata asjadest. Issad, mis kakas nii kuhku kriipub. Eile vaatsime kuradi rull usutajad, need pool ohtlikumad kui ükski see. Sõidavad kakuma, aga näiteks vaheteed on vaata nagu on. Kura. Seal on hea mingi täitsa teed. Taru, lihtsalt sõidab julmalt üle ja mingisugune taksomaid täiega blokkides. Mis seisime, noh, me alati vaatame hästi rahulikult. Kuule, aga seda uudistust nägid, kus lennujaama ise sõitab buss ja ikkuregi saad saada saareisse vaata. Ei näinud, va? Ma ei vaata uudistud, jah. Lennujaama ise sõitab buss ühesõnaga, tegelikult jäi auto süüdi lõpuks vaata. Aga mina ei ole nii kindel, et selles, et auto süüdi jäi. Ühesõnaga, autojuht sõitis
nagu pea teele ette sellele isesõitvale bussile vaata onju. Nanne, sinu laul hakkab. Aga ühesõnaga kuskilt sealt välja sõidul ja siis oli ette läinud vaata onju ja põmm läinud onju. Et see isa sõitab oli nüüd kilevalt sisse vaata onju. Aga kui ma vaatan seda, vaata Kadrioru pargis sõidavad ka need ise sõitvad ringi aina. Okay. Ja ma sõidan väga tihti, mu mehe kontor on seal Kadrioru pargist mööda. Narva maanta ääres, seal mis nad kuradi mingid majad on seal mingisugused. Kurat, mul ikka vaad, mis kuradi tänav seal on. Ja sealt tuleb ka, kui sa sinna poole nagu kanal või sellest Järvevanast lähed vaata ja siis lähed ka läbi selle Kadrioru pargi ääre vaata ja see ise sõitab buss, see lihtsalt sõidabki sulle ette et sa pead olema valmis kogu aeg pidurit blokki panema muidu sõidad otsa sisse lihtsalt kõik ta lihtsalt tuleb keerab sulle ette ja kõik ja neil peaks olema andurid, et kui vähegi kaugevalt on auto tulemas, et peab seisma vaata mitte sittagi Ta lihtsalt keerab sulle sujuvalt tuimalt ette ja see on kaks korda on olnud see, et ai, ühe korra oli see, et mees pani mul blokki vaata ja teise korra ma ütlesin, et kuuleta, see tuleb vaata, pane nüüd kuradi pidurid peale vaata ja see keerab sulle nii kuni ette ja keeraski ette ja see ei ole okei ju no jah, mingi töö on ja pärast oled ise süüdi vaata siis sisse sõita nii süüdi et umbes, et tema hakkas ennem pöörama kui sina Ja nii lihtne see asi ongi ja keeratakse ära. Ma olen koju, ma olen teid süüdi, mida ei ole. Juhki, ma nii kühjeles. Ma ei kummal eest oma siin. Kas kodus minema ma ei tea. Veiko hakkab täna kala tegema või? Veiko hakkab täna kala tegema või? Kuule ta üritab hea lesta saada. Ma olen teid süüa kodus endale vahel. Ma ei tea. Sinu lugu on. Sinu lugu. No või kuulge, võibolla hiljem näeme. Ma olen söön kodus kõhu täis ja. Nii. Ei kihuta, ei kihuta. Siin ma sõidan vaikselt loomulikult. Thank you.
No tšau. Ma ei teagi praegu, ma käisin korra juksiga, käisin Selverist, tegin oma töö otsa ära ja nüüd on kodus süüa tegema. Ei, ma ei tea, ma ei oska midagi öelda. Ma arvan, ma kõigepealt hakkan kastma hakkama. Ma söön kõhu täis. Päike läheb leebemaks, siis ma pean kastma oma oovi ära. Ja siis ma ei teagi, mis plaanetava, ei teagi. Vaata, mis me ei viitsi täna vist juua, ma aitab küll. Täitsa võib mõelda, jah. Ma söön ära, kastan oma oovi ära ja siis... Täna on korralik ja hea. Sõita on igastas väga hea. Oi kui hea. Ja. No aga helistame mingi paari tunni pärast. Ja seda ma usun. On. See on tõesti jah, palava on küll. Näe, kass tahab ka jälle tuppa, aga see ka väljas seda olla nii palava on. Kuule, aga helistame hiljem, ma jõudsin just koju, ma pean nüüd tõuks üles, hakkan sõida. Davai! Jah, tšo! Noh, miska. Mis plaanid sul on siis? Kuule, kass. Kass kuule. See on mõnus kass pihmi, jah. Mõnus, jah, mõnus.